Ado bae jam makan siang mak ini. Kepala kemano galo, kantor ini kosong galo. Alangke banyaknyo Pak Ogah pinggir jalan mak ini hari. Ya, gawe nian. Memang beda, memang lemak nih kalau sudah jadi pimpinan redaksi nih. Gawe merintah. Nah, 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 nah. Tapi ku pikir-pikir, eh. Mano lah Maria, eh? Samo si Aget itu. Habis nian aku tadi. Nah, tinggal 3.000. Pak Ogah galo minta tadi. Bu. Nah, sini kau, Maria. Ah, duit aku mak ini. Bu, laporan hari ini, Bu. Kau sibuk lapor. Aku tadi jam istirahat pas makan di depan itu, nah, banyak nian Pak Ogah, Maria. Kau jingok, aku ni pimpinan redaksi. Masa tinggal semak ini duit aku, lantak Pak Ogah. 5 meter Pak Ogah. Sini Pak Ogah, parkir Pak Ogah, muter balik Pak Ogah. Oi, dem. Kemano budak duo ikok tu kau suruh? Lah diproyeksike tim kito ngebek berita masalah Pak Ogah ini. Nah, iyo, kadang Pak Ogah ni galak makso, Maria. Mak mano caronyo, eh, budak duo ikok itu liputlah, rekamkelah, jangan sampe ado Pak Ogah, jangan, HP pimpinan redaksi. Ya, itu ada telepon. Jangan disenggol. Ada telepon. Dak usah kau senggol, pokoknyo HP siapo ini? Pimpred. Itu telepon. Pimpinan? Redaksi. Ah, itu. Kau kagek telepon budak itu, eh. Aku tadi dicegat samo rombongan Pak Ogah pas aku muter balik arah Palimo, eh. Aku pas muka kaco, lah nak gemboknyo mobil aku, Maria, untung dak lecet. Oh, beresau aku. Wah, oi. Ado nian, Bu. Galak makso-makso pulo dio tu, ketok, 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 nak minta duit. Nah, mak ini hari banyak. Kau cek itu, kau liput, kito siarke kagek. Jangan sampe malu kota kito, Maria. Siap, Bu. Nah, tapi kalau aku pikir-pikir ya, Maria, ya, ado dak sih peraturan pemerintah nih tentang yang Pak Ogah-Pak Ogah pinggir jalan? Lah, yang ku WA kemaren. Ado, coba bukalah HP Ibu. Ado sudah perdanyo, ku tulis. Berapo perdanyo? Ado, baco bae, Bu. Oh, Maria, malas kau. Itulah pemimpin dak galak baco ini. Bukan dak galak baco, kan aku sibuk habis rapat aku ini. Cari nama aku, cari nama aku. Ini. Nah, baco nah. Maria Nancik Girl maju mundur, maju mundur, cantik tejengkang. Ah, nama kau pas. Keren, kan? Pemerintah Kota Palembang melalui Dinas Sosial menegaskan larangan memberi uang kepada pengemis, gelandangan, dan anak jalanan tempat umum. Nah. Terutama lampu merah. Nah, betul. Aku ini hampir keno. Mobil aku kaco, aku diketuk-ketuknyo itu nah tadi nah. Berdasarkan Perda Nomor 12 Tahun 2013. Keno dendo 50 juta, kurungan 3 bulan. Nah. Kau tunggulah. Kau suruh duo ikok kameramen gitu tadi cari liput. Coba, coba lu cerita, Ibu, lantak Pak Ogah tadi. Cak ni, eh. Kau ni, eh. Ah, tapi harus kau liput, kau cari, weh. Jadi aku tadi kan pas keluar makan siang, eh. Yo. Nah, dari Pal TV ni kan aku lurus, eh. Bucu kiri. Langsung ke kanan, ado putaran balik kan. Nah, dari putaran balik itu kan ado jembatan besar itu aku naik, Maria. Yo. Nah, dari naik situ, rame kan? Yo. Macet tadi tu. Ngambil aku jalan pintas. Dari jalan pintas tadi, aku muter lagi kan. Nah, pas aku muter itu, ado yang ngetok kaco. Ngetok kaco mobil Ibu. Nah, terkejut besar aku, aku langsung, ah, apo uji aku ini? Terus, Ibu buka? Aku ni. Aku buka, Maria, aku pimpinan redaksi. Buka kan? Pemimpin. Apo uji aku kan? Kena nunjuk duit. Aku lah siapke dari rumah ibu tadi kan. Ah, bilang nunjuk duit be, aman deh. Yo. Cak kenal katonyo. Cak katonyo. Boleh dak kenalan? Cak yang di TV tu je kan. Ruponyo tu nak salaman dengan aku ni. Salaman dengan Ibu cuma. Nak salaman, yang sering nongol TV ujinyo. Sudah, aku salamke. Cuma dio ni aku emosi, Maria. Ngapo? Tapi pecak dio kenal dio aku dengan aku ni kan. Cak siapo lah kato ibu, eh? Pecak ini Pal TV Maria, apo Aget? Ya ara, naik pitam aku Maria. Oi kau. Jadi dio cuma inget aku, Cek Maria, cak itu. Katonyo, Maria apo Aget? Uji aku dak salah, biji mato kakak ini uji aku. Raso nak kunjuk 50.000 Pak Ogah itu. Oh, yang benernyo tu mirip Aget kalau belipstik tu. Dah, dah, dah. Kau carilah dulu lah, pokoknyo si Aget tu. Cepetlah kau suruh ngeliputlah dulu Pak Ogah, Pak Ogah pinggir jalan tu, Maria. Tinggal nunggu be, Bu. Tinggal nunggu apo? Nunggu kabar budak tu lah, dapet apo idak berita. Tapi depan tu ujan kiro-kiro, aman dak budak-budak itu? Assalamualaikum. Nah, salam. Nah, balik jugo balik akhirnyo. Ngapo basah kamu ni? Basah, basah, basah. Hujanan nih? Seluruh. Ini nah, lantak Naila ini nah, sano galo. Ngapo? Tekoyo balik kantor basah galo ini. Ngapo? Alay aku galo salah kau ni, basah galo badan aku. Mendingan aku di kamar balik ngeliput muko kamu kayak kuro-kuro. Ya Allah. Masih cantik dak aku, Cek? Masih kau cak bebek dos. Ya bukan, ado apo kamu beduo ni? Tiap kali di syuting ini ni pasti kamu beduo bebala. Ngapo? Tengok cek basah galo. Kami rambut aku telepek, jentuk aku nambah besak mak ini nah. Bu, caknyo digenti bae ini ni. Jangan. Jangan. Inilah bagus budak ini lah galak. Bukan, tiap kali datang berebutan, berebutan. Ku ganti be namo kamu beduo ni, Aget Onyot, ye? Hah? Nai Onyot. Potong kambing amen cak itu. Bukan, kamu tuh ngomong dulu sama Maria. Kau ni sebagai Kamu kan beduo tuh kutugaske ngembek berita tentang Pak Oga. Sudah kami ngembek berita tentang Pak Oga. Sudah? Sudah. Sudah, Bu. Cak ini, Bos. Aku tuh kemarin disuruh tim Pimred untuk ngeliput Pak Oga. Ya. Pergilah kami ke TKP di Simpang Ceritas. Nah, di Simpang Ceritas, pas sampai sano, kupedioke galo. Wong yang lagi nyapu jalan, wong yang lagi mersihke debu. Untung be dak jalan rusak, kupedioke di sano. Nah, lah bener lah. Dio gawenyo nyari gambar. Aku nyari datanyo. Kutanyolah galo bibik-bibik depan situ, di depan Ceritas, ke koceng lewat. "Ceng, Ceng, apa kabar kau hari ini?" Lah aku cak itu, lah bener gawe aku ni. Lah tahu dio ini. Oh, kalau yang di lampu merah itu bukannya Pak Oga kali dak? Kamu ni salah liput kamu tuh. Nah, pas kami lah sudah dikejarnyo, dikejarnyo sampai pos polisi itu nah, Cek, kami beduo ni. Aku ngelik lah dio ni keno kejar. Ku ikoti, Cek. Ikut. Ngapo, ngapo, ngapo? Ado apo? Nah, dak tahu ngapo dio bawa ke sano, Cek. Pas kami sampai simpang pos polisi, disiramnyo kami. Jadi basah kuyup galo, Cek, ini nah. Oh, bukannya kena hujan, kena siram. Bukan, Cek. Nah, adek kau ni kan pinter, otaknyo cair. Daripada malu masuk kantor basah-basah, ngapoi kami beduo basah-basah hujan idak? Bejas hujan lah kami. Jadi cak ini modelan kami nah. Oh, ide kau. Hujan idak, hari panas bedengkang, bejas hujan, ya arah. Cek, kamera ni kulindungi, aman idak tepotong gaji aku 5 tahun. Makan apa aku? Jadi kamu beduo kena kejar-kejar itu? Yang ngejar-ngejar tuh bukan Pak Oga. Salah liput kamu tuh. Pak Oga tuh yang minta-minta duit, ngetok bakso-bakso minta duit. Itu Pak Oga. Eh, sudah, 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 sudah. Kamu beduo ni, panas bedengkang, balik metik jas hujan, di luar hujan idak. Maria? Ya, Bu. Supaya kito ni agak seger otak, ye. Ya, coba. Selain kito ado minuman di sini, ye, kito main tebak-tebakan dulu. Tebak-tebakan. Coba, Bu. Untuk wong duo ikok ni terutama, dak, ye. Ya. Nah, kalau kamu dak acak jawab, ye, kamu cari liputan lagi, bawa Pak Oganyo ke sini. Nah, mie apo yang paling lemak? Ah. Mie kari. Oh, alah. Mie raso rendang. Alah. Mie ayam. Ah, salah. Kau, mie apo coba? Mie tek-tek. Eh, mak mano? Milikimu segalanya. Eh, ya, belajar di mano kau milikimu segalanya, he? Nyerah, Bu. Nyerah. Nikita Mirzani. Salah, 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 onyot, onyot dah. Nikita Willy. Ih, salah. Sudah, sudah, kamu nyerah. Jawaban tahu dak, Brio? Mie apa, Bu? Ah, eh. Mie ikak nah. Oh. Ada lagi dak? Minta, Bos. Wes. Cuma ada di meja redaksi. Maaf, eh. Pergilah kamu sudah ini, pergi lagi, liputan lagi. Cari, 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 cari. Salah kamu tuh. Cari, salah itu. Cari yang Pak Oga sebenarnya, cari cepat. Bu. Laporan sini. Maaf, Bu. Tanda tangan. Tanda tangan dulu, Bu. Anu. Kan pena lagi hilang. Oh, ada pena. Baik. Mana lagi? Jadi budak duo ikok itu ngulang, ngulang. Ulang, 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 cari ya tadi, cari, cari, cari. Pak Oga, Maria, kau jelaske benar-benar. Pak Oga. Oke, siap, Bu. Nah, siap. Dah. Lapor ke aku lagi, Maria, eh. Siap. Cepat, Maria. Permisi ya, Bu. Yo, yo, cepat, Maria. Assalamualaikum. Galak, galak. Si duo ikok nyari liputan. Sikok ke perintah. Pimpinan redaksi, Bos. Dah. Oke, oke, oke. Dokter, tolonglah diriku, aku lagi rindu, rindu samo pacar uwong. Ih, kita selesaike dulu gawean, ye. Dah edit-edit, aman ini. Tapi kagek dulu. Nah. Nah, nah. Ai, nah ini. Ini mulai lagi nih. Ye. Caknyo Habis berita ni. Sudah galo ku edit. Aja ado yang kurang ini. Ai, dah mano ini? Nah, Saura ni. Yai, dah cak nyantai pulo. Sora, Sora. Ngapo, Cek? Cak mano ini ni? Nah, ku jingok, eh. Aku lah ngedit, eh. Berita ini, ya, liputan ini segalo macam sudah galo. Nah, mecaknyo ini belum kelar ini. Masih kurang, cak mano, Saura? Ai, sudahlah pulo, Cek. Lah sudahlah nak kelar ini ni. Lah, kenapa editan kito ni? Ai, bukan masalah itu, eh. Ini ni, nah, eh. Editan kito emang sudah selesai. Yo. Cuma lah ku cek tadi kurang, ku kasih tahu, eh. Baru kan di Pal TV kan? Iyo, Cek. Nah, aku, eh, Pal TV belum tegak. Lah dodok aku di Pal TV ni, eh. Emang nian, Cek? Sebagai senior, eh, ku kasih tahu. Kito ni kan program kito ni, berita kito ni ado 17 ikok. Nah, ku hitung-hitung tadi, 14 sudah kurang tigo. Ai, memang mentak nian, Cek, men dak katek bahan ni. Nah, bukan masalah itu jugo. Lah nak tayang sejam lagi, nah, cak mano jadi Saura? Cubo. Cubo cari tahu dulu mak mano ini. Nah, mati nian ini. Cek, aku nak nelpon Elsa dulu, be. Laju, laju, laju. Di mano budak ini? Laju, laju lah. HP aku bukan itu? Bukan kan? Bukan, HP aku. Sudah, sudah, sudah. Ui, ui, mati, ui, cak. Halo? Belum, belum, belum. Masih, masih. Belum kan? Nyambung dulu, sabar, sabar. Halo Elsa, di mano kamu? Alangke lamonyo. Aduh, ini nah, ini nih belum lengkap berita kito nih. Baliklah dulu kamu, di mano kamu? Ya sudah, kami tunggu di sini, eh. Sudah, cepatlah, baliklah, eh. Lagi di jalan dio. Di jalan? Iyo, di jalan dio. Oh, hebat, eh, lagi di jalan tu nah, eh, ngangkat dio telepon. Woi, dak boleh, Cek, harusnyo, eh. Rosi, Cek, Rosi. Oh, iyo, iyo, bener-bener. Dak duo ekor tu kan tola dewek kan, eh. Iyo, tenang bae, joki dah. Kacau nian. Mano nian pulo dah. Bukan apo, nah, ini nah, eh, jingok nah, eh. Kalau dak dikelarke, keno marah bos kito ni. Mati nian, pening palak ini. Iyo, Cek, inilah nak tayang bentar lagi nah. Ai, dah. Aku sebagai budak baru, Cek, eh. Nah. Pening kan? Iyo, pening nian, Cek. Nah, itulah, kayak kito keno marah. Budak ini lah. Oh. Program kito rusak pulo. Nah, kito yang disalahi. Nah, kelar, Cek, kito, Cek. Dah. Kacau, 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 kacau. Parah, parah. Mamang itu tadi masuk got. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapo ngangut-ngangut deh? Iyo, sikok Saura ni nah. Ngapo? Iyo, cepet tuo. Gorengan, eh. Pajo kelar dulu nah. Tempe, ado tempe. Ai, dah. Dari mano kamu beduo ini, oi? Berat kan? Cak nyantai, cak mano ini? Berita ni kurang. Ado yang kurang. Lah, ini mano nah beritanyo ni nah, eh? Kito ni lah nak tayang, tigo ikok lagi kamu ni, cak mano setoran beritanyo? Ke Saura jugo nah, Saura jugo. Kurang itu berita tu. Kurang ini, cak mano? Deadline lah nak parak ini ni tu. Nah. Kito tadi lah liputan, eh. Di mano kito liputan? Jauh kami liputan, tau dak? Iyo, sampe menyol pinggang aku nah. Di mano nian? Kami liputan di, apo namonyo tu, tempat sampah busuk itu. Sukawinatan. Nah, itu. Jauh nian, busuk. Ngapo kurang ini berita ni? Nah, cubo, cak mano? Kan, iyo, kan ini kurang masih. Cak mano cerito dulu, cubo tadi tu. Jam berapo liputan itu? Jadi, kami tu ke sano tadi tu dak? Sudah, eh. Nah, terus pas lah ke sano tadi tu, dak tahan, busuk nian, oi. Iyo. Lah tempat lah busuk, eh. Iyo. Susah pulo, dak, tadi tu wong ini nak diwawancarai tu susah. Oh, walaupun kami balik jam 11 tadi, eh. Iyo. Walaupun kami balik jam 11 tadi, iyo, kami balik ke rumah dulu. Oh, panjang rute. Iyo, karena badan ni bau, badan ni. Jadi ke rumah Elsa dulu, dio ganti baju dulu. Ngapo dak mandi di Pal TV bae? Iyo. Jam 4 ini. Balik ke rumah aku dulu. Besok kito ganti baju dulu, jadi duo kali mampir kami ni. Nah, ya maksud aku, kau nak mandi dak apo, mandi di Pal TV bae, walaupun diintip samo Agung, Daniel, Ian, dak apo. Idak, idak. Di Pal TV tadi tu dak dienjuk makan, boleh Mak Saur, boleh Mak Cica. Oh, ambil makan dulu. Iyo. Lemak kan tadi tu ya, sumpah. Ayolah. Ai, lemak gorengan ini caknyo. Apo namonyo tu? Cerito dulu cak mano, cerito. Agek dulu, aku nak cerito makan tadi lemak nian. Ado apo be? Sebut ke. Tempe sambel. Eh, dak. Tahu. Ayam goreng. Yang terakhir. Lagi. Apo? Senengan kito dak sih? Apo dio? Kagak tahu. Pete. Oh, pete. Ya, cuma nyo kamu tu dak ngejo ke ini, lah jam berapo kan? Dak sempet lagi. Oi, dak apo-apo, tekejer nah. Edit lah, edit lah, edit lah. Nah, mau edit lah. Banyak kerem. Itu nak edit lah, edit lah. Alangke busuk hawa kau. Makan apo kau ni? No. Busuk ni lah. Cak yang makan pete tadi kau ni. Nah. Ya Allah. Mak busuk no. Makan apo kau ni? Busuk, busuk dah tengok kan. Iyo. Ya Allah, busuk dah. Aku mambu aneh-aneh penyonyo ni. Woi, wangi, ngapa dari muka ikan nak pete juga? Busuk dia, kau. Nah. Kau tu bekacau dulu, kau. Kayak itu ke? Oi, lah ngentet. Ya Allah, makan pete kau. Astagfirullahaladzim. Hobi dia ni pete. Makan juga, nah. Aku patahke, bagi duo kamu, eh. Iya, bagi. Nah, samo tempe makan, ambek lah, ambek lah. Makan, eh. Saura, jangan tutup hidung. Nah. Ya Allah. Cicipke, cicipke. Lemak nian. Pete rebus samo tempe tadi. Cicipke. Cicipke. Aku nak ngembek bae. Embek, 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 embek. Nah, sudah. Nah. Memang bener kamu duo tu idak bawa sampah memang, eh. Cuman nyo. Nah, cuma bawa ini nah, memang nah. Pete. Nah, sudah kacau. Aku dari tadi tu nyium busuk-busuk tu mau pete. Iya, dari 500 meter tercium mambu. Iya, dari kau masuk lah tercium mambu pete-pete tu. Busuk, eh? Iya, cak mano bau busuk kan terasa kan? Cak mano jadi percuma kami ganti baju ni. Aku yang mambu, bukan baju. Tunggu, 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 tunggu. Mambu pete tu, dak tahan aku. Busuk memang. Busuk. Yeay! Balik lagi di Studio 42 Action. Dan sekarang kita di Tahan Tawo. Jadi cara mainnya adalah kita bakal ngeluarke suaro atau kalimat-kalimat lucu, ye, dan harus tahan tawo, ye. Mak mano pun itu kalimat samo bunyinyo. Yang kalah, yang harus keluar itu adalah yang ketawo, ye. Oke, sepakat? Sepakat. Ini dia Tahan Tawo, langsung kita mainke, dimulai dari Cek Maria. Udah lah, Agung, muko Agung ini gak bikin geli. Iyo. Oke, tahan tawa ya. Prot. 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 Hui, hi, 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 hi. Hui, hi, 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 hi. Wik, wik. Wik, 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 wik. Wik. 50. 50. 300. Sini ya? Ya, rasa ke tengah situ lah. Oke. Aget kejepit. Aget kejepit. Basah. Basah. Asoy. Asoy. Nak jol. Dua kali. Dua kali. Dua kali. Dua kali. Nak nyol. Cek Popi scaling deh. Mambu. Bambu jigong. Jigong aget. Jigong aget. Aget jadi polisi. Aget jadi polisi. Siap tempat gerak. Siap gerak. Indonesia depan gerak. Siap gerak. Goyang, Mang. Goyang, Mang. Nak nang kamu. Nak nang kamu nu tak ning malak nu mai. Nak nang, nak nang. Berhentilah. Berhentilah. Aman aja aku, berhentilah, berhentilah. Cek Maria nyampak. Awas jatuh. Cek Maria nyampak. Berat. Berat. Busuk nian hawa kau, Maria. Busuk nian hawa kau, Maria. Au. Gigi kau buang. Kaget senyum. Ai, rugi tipis dari ketawanya. Ya dulu. Suatu kebanggaan ini bersanding dengan senior-senior ini. Sempak bolong. Tidak bolong. Sempak bolong. Aget ganteng. Aget ganteng. Busuk nian kau ni, dak bareng apo? Busuk. Basah. Basah. Oh, nyebut kau salah. Om. Om. A. Celana aku koyak. Celana aku koyak. Okan kurus. Okan kurus. Mek, nek, ka, kalimat nek, ka, tetap nek, a. Mek, nek, a. Kalimat nek, ka, tetap nek, a. Bukan aku ketawa. ketawa. How are you itu kak dah. Oke guys, kita masih di Studio 42 Action. Sekarang lagi di Sambung Lirik. Satu, mainkan. Segmen dua, kejar, kejar. Di sini bukan. Ternyata salah kau, Maria. Salah. Salah. Kamu jangan. Aku tak mau sendiri. Biar aku tak kesepian. Tahukah aku sendiri menunggu kamu. Aku tak mau kau bohong. Temani aku tuk sebentar saja, agar aku tak kesepian. Sebentar saja, agar aku tak kesepian. lebih. Kau kan lah yang gendong ini. Jawab bae, jawab bae. Jawab, jawab, jawab. Jawab. Thank you for the question. Lagu apa ini? Tolong. Kami jadilah 25 sen. Tetap salah. Memujamu. Memujamu, eh. Na, na, na. Yeah. Dari sisi gelapku, dan biarkan aku jadi pemujamu, jangan pernah hiraukan perasaan hatiku. Dengar, dengar. Dengar, dengar. Na, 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 na. Na, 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 na. Akulah orang yang akan selalu memujamu. Waktu tamasya kau bilang. Hidupku padamu. Ah, ya kan? Alah. Bener kan? Ada. Skor tim Teh Popi. Jangan menang, guys. Makan lima. Menang, guys. Aura Kasih makan pecel lele. Tim satu menang, weh. Usap, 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 usap. Sekojam. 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 Ya Allah. Dua, tiga. Sekojam. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Pokoknya macam Bincang Sahabat TV, jangan lupa nonton Studio 40 Action. Hanya di Pal TV. Memang punya kita. Eh, diam. Aura Kasih minum selasih. Cakep.